Iti napalabas, imawag ni Tuna kini Dominic. Gapot pan nakasikur na amang ururay kanjurin. Dita anay bagana nga amangan no iti balay da Elisa tinapanan na. Gapo iti dayta nagdardaras ni Tuna anapan iti balay da Elisa. Ket napaneknekan na apudno ti atap ni Dominic. Gapo iti dayta kas taunay ti pungtot ni Tuna. Kunana nga agawid dan. Ngem iti makadanon iti balayda, nagbalaw tasan met asimurot ti anak na kinkwana. Inawagan na ni Elisa taamangan no nagsubli ti baro iti balayda. Ket ita papagayam, adtoy ti tuloy tinubila tayo anapaulwan. Siit iti barokong. Hello, Ma'am Chona? Nasa yata sinong bata matagos ti awag ko. Anya ti bagayo, ma'am? Nagsubli ka din ni Jorin, di na balayo? Ni, saan mat, ma'am? Di ka gulbod, no di mo kayat at dakas man ang teramidak. Saan kayo ngululbudan, ma'am? Pudno ti pagbagak. Si marunong kada kayo ni Jorin, iti ibagayo nga agawidan. Apay nga ron na jakmut la mapasang putin dito yung balay. Tsaka mo, ma'am. Tsaka mo no sa dino tinapanan na. Un kayam. Anya nga mintim may imbaga kada kayo ti anak ko. Ha? Kuha, ma'am. Anya ti baga na kunak sumumbat ka. Ito ti bagak. Saan ang mapaling ipagkakti dyan? Magsansalod-sunod ka, Elisa. Kuha, ma'am. Imay naglang kinumusta. Tay ayatan na ko na ni Jury. Ha! Kaay-ayaw mo't no may nakapasyaran di tate anak ko, anya. Gaputa agayan ayat kami. Ambisyosa ka talaga. Ma'am Chona, tsakayat amasair man ang tirik na yo. Isong isardang tayon ko mati agsarita. Bye, Ma'am Chona. Lalayas ka. May samang payabote. O, Jorin! Papartag. Jorin! Ata ka mo dito eh. Agsulo-solo ka mat. Wala ka. Maluksawa kami ka ni Mami. Oh, apay, anya man ang dinapasamak. Napanak iti balay da Elisa. Nadat nga nakidya yan ka. Kunak to, paikat. Maluksawa ka ni Mami. So, itugtugayo man pala. Pagbartag tayo, Uncle. Oh, sorry ah. San ka makadway tangal daw nga ginom, tada papanak. Dalang ko magatangan ket. Sayang. Kadwain na ko mga uminom, Uncle. At danto, nagdanggay tanto. Ang maguray ka. Anya ka rin tinapasama kitipan nakakita ni Mami Migeng kay ti balay da Elisa. Binusinanak, pinugpukawanak. Nilit nak nga agawid di balay. Di ba kas kalaubingan asinursurot ti inana? Wow, kababain. Tiyan mo na kat sinurot ko dinagawidan. Lila mo nga imayak na ginom dito. Sigurado kaungit na kantumanan sumangpat ka. Sana ka mabutan, Uncle. Oh. Nagbalina na napudot ti ulo ni Mamim King ka. Sipon na gayan ayat kayo kin ni Elisa. Uwan nga rod, Uncle. Dadya sasya ti kayat na para kanya. Gapo ta isukan ti may bagay King ka. Tabak nang akas kada kayo.
Uri pa'y baknang. Saan ko ba't nga ayatan? Awan sumkar adut-dut ko ken kuana. Mabit lang. Umayan. Oh, sino nga taray ito yung nga ibig? Oh, agyaman naktanadanon ka, iha. Da kayo matgayam, Auntie Chona. O sige, samarag kayo. Oh, agyaman nak. Oo. Agtugaw kayo, Auntie. Payan nakalupangat kayo. Gumay gayab-gab man ang tipugtot ko kini Elisa. Anya? Ni manan Elisa ti pagpungpungtutan nyo? Abay, anya tinapasama? Inawagak nga magasam. Inidap na ti cellphone na dito tag sarsarita akpailaan. Anya? Panagrik na kat. Nabasto sakit ikas tiyay ngay naramid na. Anya nga ro ti plano yu ita, Auntie? Awag ako ni Bogart ta itumpanan ni Elisa. Anya? Di mat pabalod yu pa'y nga umuna ti ina ken apong na alakay sakbay apapapatay yu ni Elisa. Sanad. Kaya't ko nga mun una ti panakaiwali ni Elisa. Gapoy ti naramid na kanyak. Kantap na may bawing matan ni Jorin ti matang nakan ka, iha. Sabagay. Mayat lata, Auntie. Mayan nyo. Bilin manen dyan na nga paidikan ni Elisa. Tapatulodan na iti death threat. Iti kasta. Saan ada kayo ti mapagatapan? Anya ti kunam, Elisa? Inidapam iti cellphone ni Chona iti panagsarsarita yo. Wen nanang, tama ka sa irman ng dagiti bagpagana kanya kitay. Wala nga, sigurado nga ad-adda nga agpungtot kan ka ni Chona, gapoy iti inaramid mo. Urayan ananang. Diyak kaya't siya ko nanang ilamlamang ko kano ni Jorin. No, apay kat ngamin adipay la nagawi di balay da. Mabit lang nanang ha, adaw mo awag kanya. Ni ka di manan Chona? Saan? Sino nga rod? Ni Uncle Dominic. Hello, Uncle? Elisa, imay kayam di tamanan balayo ni Jorin. Wan, Uncle. Ngam na doktalan ni Ma'am Chona tiya ay na diti balay. Angam, aguray kayo man. Apay nga muyo, Uncle. Nakasaritak ni Jorin. Anya? Amuyo ti ayan na, Uncle? Wan, agin inom. Isitiyanggi. Anya? Ijay kayam tinapananay tay pimano diti balay. Wan, kat ingkakitaan, tamang ano na partakan. Wan, Uncle. Sige nga rodan, kasabay. Tapay papanak. Bye. Bye, Uncle. Elisa, papadam, apay nga gapapura ka arumuar? Inakijitiyanggi da nana iska nanang. Ada ka di mapanmugatangan iti tiyanggi daman ang iska? Awan. Ang inakpagawidanan ni Jorin. Anya? Ijay tinapanan ni Jorin itay pimanaw dito'y balay. Wan nanang. Kat madama ka no itang agin inom.
Anya? Isungay nagpagawitanan. Tama nga mabartag. Saan? Di mo mapandandanunan. Wanang, ang mga mabartag nga gawid kat agririda nga agina. Bye-bye amlata. Nanang, nasaysayaan no yung nagpagawitanan. Ada magte-text kan ka. Sino nga tato'y nag-text? Ha? Saan? Oh, apa yan naklat ka? Nanang, basahan niyo ito na i-text kanyak. Nan, basa man. Jack, malipatan day di panangiduron mo kanyak. Kunamlano asino ka akalaingan. Mabilbilangan ti aldaw mo. Saan? Day di na nga pa kanyak, day di nag-text nanang. Ipangpangta na ka manan? Huwag nga, Rod. Nagsaya at kat kumano amom ti pagnanaudan day dya abakla. Tapno makapaglinaw lawag kayo kung mga usto. Tsak mat nga, Rod, amo. Nakabutbutang ti panangipangpangtanakan ka. Nanang, saan ang kaskare na ti pumatay iti tao? Saan mo nga amo ti katatao day jay amang ipangpangtakan ka? Iso masapul nga agsakbay ka. Saan ka rumor dito'y balay? Anya, kasano nga rodan ti panang paawid ko kin ni Jorin iti tiyangge danana iska. No tsak mapantanunan iti ayan na. Bay amlatan. Agawid tulatan no kayat na. Pinatimpla ka, Diyos nyo. Kaya imasan na nga inom. Ano ka nalami ispay? Apa yan nagsanay kayo? Kasla makababawi ak itimbilin ko kani Bogart. Anya? Nabayagan nagkadkadwa kami kani Elisa di opisina. Kalpasan na, ipapatay ko. Auntie Chona, sakit ti ulo yu, dayjay nga Elisa. Iso di kay kuma nagbabawi, ti panang mandaryo kan ni Bogart, amang likidar kan kuana. Kasla makonsensya ak. Anya? Kayat yung nga Rod? Nga iso ti asawaan ni Jorin? Ay, salbag. Jak pulos maawat nga iso ti agbali naman hukang ko. Matlagayam. Iso arumbang nga Rod, amatay, dayjay nga Elisa. Tabarang maibawing ni Jorin, tirik na nakanyak, Auntie Chona. Ay, sana mabalin. Abayatin magdar kayo magtanay tinagtugawan nyo. Sige, agawid ako niya. Anya? Kunak man no. Dito'y balay ti pangurayan nyo iti damag. May papan iti misyon ni Bogart. Saanan iha? Ije tulatan balay. Sige, oraya kay Jayan di awag ni Bogart. Sige. Naday tati ko na yun. Napanan. Saanan anak paigawid? Sabino nga tati napanan ni Tiona. Wano, napan na ka ni binirok ni Jorin. Ay, no apay tadi pala sinurot ni Jorin itay ti inana. Tilugan ti asawak. Isunda dya dinteng.
Victor, ada ka din ni Jorin? Awan pay. Angam, isukat tinapan mo biniro. Word. Ngam saan ko anak kita? Oh. Sa tino nga tangarudan tinapnapanan na. Nabannog ka ng birok. Isa panawan ka pa dito eh. Nakasukat. Binanawan ako dito eh. Apay nga ta akas dyan ni Chona. Kas lakaw aw ti panunot na amakisarsarita kanyak itay. Elisa, anak. Awan na talaga ti anak ko. Napanalangkit di dinanon ni Jorin iti tiyangge daman ng iska. Kunakmat itay rumwarak dito'y balay. Asaan arumrumwar. Gapo iti naawat na apang ta iti cellphone na. Natangkan mat ti ulo na. Aging ka ita. Kaslasan ko palang amunan niya ti aramidag. Kapaya kasto eh. Kaya't ko nga'y babawi, ti mandar ko kinimpukat na panang patainan ka ni Elisa. Kaslamutin makonsensya ak. Nyati kaya ta sa wanda ito mapaspasamak kanyak. Yun na. Buwisitak. Apay asan ka makaid na? Anya ka di ti pakaburburibunan ti panunot mo. Awan! Adaya. Nuti saan pa'y nga sangpit ti anak ta ti pakaburburiburan. Kat iwaksim kuman day tayo ti panunot mo. Ta sumang pitulat tano kayat na. Wan, amok. Sumangpit to. Sige. May kakit din tayong tagberienda. Adalin o ito ni ising ameriendahan tayo. Sana ka mabisin. May kakit din. Tagkasama tayong magmerienda. Tilugan ni Jorin eh. Ison niya dimtang. Uwan nga agpaso. Adan ti anak ta. Kat sapay la kumatag tang na itan ti panunot mo. Ano yan, tigas to eh. Kita ni Jorin. Agdiwar-diwar magna. Uwan nga agpaiso. Nabartek ni Jorin asim mangpit. Ti salbag nga anak mo. Talaga pagpungpungtutan na ka. Saan mo nga ungutan pa ito na? Nabartek. Kat sigurado nga awan na saya at aturungan ti saritaan nyo adwa. No salang adim asi babartek. Hello, Griselda. Nakawag ka man? Kaputa marikutan ang iti anak ko, Dominic. Manen? Tahapay. Nag-text kan ko na tinakaapa na iti dyan palengke. Kat pinangtaan naman ng ti anak ko. Anya? Madanaganak. Tako nag-asaan arumrumor dito'y balay. Ngamitay sumangpatak na pa ni dyan palengke. Saan ko matnan anadat nandito'y balay? Tanapanan na.
Saan ko nga amo? Ngam atapag anapan na dinanon ni Jorin, ijajanggi naman ang iska. Pinagawid na siguro ni Jorin. Wan, tanong mabalin. Di na kaya't amabartag nga gawin ijabalayda. Sige. Awan mo't nga tatid ka sa napasamak keng kwan. Naturog ang dagos ni Jorin. Itay nakastrugan iti silid na. Tiyan mo, nagsubli iti balay ta Elisa. Ngamsan mo't kaya. Malagi pulakit nga ron ni Bogart. Apay akastoy matan ti marikripnak. Apay makarikna ak matan iti panagbabawi. Itimbilin ko nga aramidon na ni Elisa. Imbilin ko apatayan ni Bogart ni Elisa. Nung awagak di hard killer, kat ibabawit imbilin ko kan kuha ng aramidan na. Niyang atati. Awagak. Wen. Awagak ni Bogart. Atita. Cannot be reached. Kasano da ito yun? Kasano pa'y ama ibabawik ti pa ng patay ni Bogart ka ni Elisa no jak matan makontak? Anya pa'y dagiti sumarno a mapasamak. Gagayem, denggan inton bigat tituloy tinubila tayo ana pauluan. Si iti parokong.